إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала дуьххьара хӀара ислам дӀакхайкхадар шена тӀедиллинчу хенахь, шена элчанал тӀедиллинчу хенахь, и муьлхачу нахана юккъехь хиллера хьуна аьлча, ша берриге а ширк деш, цхьацца хӀуманна Ӏибадат деш, шай-шай делашна, хӀума аьлча, вовшех тарраш а дохий, вовшех лета а леташ, оццула а гарбевлла, оццула Дела цхьаъ варх гена бевлла, ширкаллехь гуттар а гена бевлла, оцу нахана юккъехь дӀакхайкхо дезна цуьнан хӀара ислам. АллахӀ Дела цхьаъ ву шуна, аша деш долу Ӏибадаташ нийса дац шуна. Аша шайна Ӏибадат деш, аша шайн делий бу бохуш еш уьш, аша йина хӀуманаш ю шуна, тӀулгаш ю шуна уьш. Кхин хӀумма а яц шуна, цара шуна пайда а бийр бац шуна, шуна зе а дийр дац шуна, пайда а, зе а шен карахь дерг АллахӀ ву шуна бохуш, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьаъ волуша, хӀара дин, хӀара беркате дин дӀакхайкхо волавелира вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъду, къонахой гонахьа а бевлира цунна, дика къонахой тӀаьхьа а хӀиттира цунна. И шен элчанал дӀакхайкхина валлалц, шайн синош а ца кхоош, шайн даьхнаш а ца кхоош, хаза нехан санна цхьа къахьийгира асхьабаш, АллахӀ реза хуьлийла царна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам дӀакхайкхочу хенахь, ша Маккахь волуш, Маккахь ша даьккхина хилла долуш долу 13 шар чохь а, хаза нехан санна кхин халонаш гира цунна. Новкъа хьовзамаш гира цунна, чевнаш байира цунна, зуламаш дира цунна, и вен мекаллонаш лелийра, и мацалла вен мекаллонаш лелийра, массо а агӀонаш лелийра, хьан лелийра аьлча, оцу Маккахь, оцу замангахь а хилла болуш болу церан тхьамданаша, церан эланаша. Цаьргахь даккхий даьхнаш дара. Цаьргахь баккхий бахамаш бара. Шайгахь дукха даьхни долуш, миччахьа эскар вовшах толора царна. Царна герзаш эцалора царна. Царна тӀом бина юха баккхалц деши даллора царна. Хаза нехан санна бахамаш болуш хьоладай бара уьш. Оцу замангахь а шайн нахана юкъахь хаза нехан санна лераме нах бара уьш. Делахь шайн ширк даьӀаш дӀабахар бахьана долуш дакъаза бевлира уьш. Шайн ширк тӀера уьш дӀа ца бовлар бахьана долуш сийсаз хилира уьш. Амма оцу замангахь а шайн карахь хьал доцуш, хӀумма а доцуш, гӀийла миска хилла болуш болнаш бакъо а хаьржина, элчанна тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу миска нах а АллахӀ Дала церан сий айбира, тахана асхьабаш Дела реза хуьлу шуна олий, къематде кхаччалц бусалба наха шайн диканаш доӀанаш а деш, шайн цӀе йовр йоцуш, цӀа йовр йоцуш бу уьш. Уьш айбинарг хӀун ду те, вуьш охьатаӀийнарг хӀун ду те аьлча, асхьабаш айбинарг АллахӀ Дела цхьаъ вар дара. Вуьш шайн замангахь хаза нехан санна сий-пусар долуш, хьоладай хилла болуш болу, уьш сийсаз а хилла, уьш охьатаӀийнарг цаьргахь долуш долу ширк дара. Цундела, бусалба вежарий, нагахь санна АллахӀ Дела цхьаъ вар вай хаьржинчул тӀаьхьа, Делан элчанан некъ вай хаьржинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала иштта сий ойбур ду вай, кхана догӀучу къематдийнахь а АллахӀ Дала сий ойбур ду вай. Амма Делан элчанан некъ Ӏад бити вай, сийсазалла ю вайна хьоьжуш Ӏаш. Ӏумар бин Хаттаба ма-аллара, вай муьлш ду хаьий шуна аьлла-кх цо, бусалба дин тоьллачу хенахь, хаза нехан санна шайгахь даккхий эскарш а долуш, шайгахь хаза нехан санна ницкъ болуш замангахь аьлла ду цо иза. Вай цхьана замангахь вовшах ка а детташ, вайна юкъахь долуш долу гергарлонаш лар ца деш, массо а вон хӀума а лелош, вон нах дара вай. Вон нах дара вай, сийсаз нах дара вай. Делахь а ислам деира, оцу исламо сий айбира вай. Нагахь санна хӀара ислам дитина, кхечу хӀуманна царна вай нагахь санна сийлалла, дозалла лекха нагахь санна вай гӀоьрти, АллахӀ Дала хьалха санна сийсаз дийр ду вай аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай сийлалла, вай дозалла ду шуна, хӀо Къуръанций, суннатций вай дӀадахарехь. АллахӀа тавфикъ лойла вайна тӀехь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь оцу Маккахь болуш болчу оцу мушрикунаш хаза нехан санна ницкъ бина, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен пурба делла, Мадинатехь цхьа къонахоша бух кечбина, цара иман дилларца элча дӀа а вехна, элча дӀавахана. ХӀижрат дина цо тӀаккха. ХӀижрат динчу цигахь 10 шо хан яьккхина цо, тӀаккха дӀакхелхина вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха цул тӀаьхьа, и хӀижрат динчул тӀаьхьа дӀайолаелла, бусалбачу нехан терахь дӀадоладелла. Бусалбачу нехан календарь хӀижрат динчул тӀаьхьа дуьйна дӀайолаелла ю. Цул тӀаьхьа бархӀолгӀачу шарахь вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха эскар а эцна ваха а вахана, юханехьа и Макка хьаяьккхина цо. Делахь хьайоккхучу хенахь Маккахь болуш болчу мушрикунаш шайца дуьхьал бан тӀом боций хиъна, эрна дуй хиъна, цара Макка маьрша дӀа а елла вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша иза хьайоккхучу хенахь, шена Макка хьаеллачу хенахь, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанне цӀий ца Ӏанийна цу чохь. Цхьа а сийсаз ца вина цу чохь. Цхьанне новкъа хьовзамаш ца бина цо. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьа а гулбина, ша хӀун дийр дара аьлла хеташ ю хӀинца аьлча, шаьш оццул оцу элчанна зулам диннашехь, оццул новкъа хьовзамаш биннашехь, и вен лууш, и вен лаьа, син кхарда а кхаьрдаш, и сийсаз веш лелла хила болуш болчу хӀера, тӀаккха церан Делан элчанца йолу хаза ойла хьовсай ша, бусалба вежарий. Хьо тхуна къинтӀера вер ву аьлла теш ма ду шаьш аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьрша ду-кх шу аьлла, маьрша битина уьш. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бархӀолгӀачу шарахь иштта Макка схьаяьккхина цо. Цул тӀаьхьа вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьаджатул-Вадаъ олуш хила долуш долу оцу хьаьж доьхкуш, тӀаьххьара дина хила долуш долу хутбангахь дуккха а пайданаш бу, хьекъал долуш волу стагана вайн элчано Ӏадика еш хила долуш долу хьаьж аьлла цунах. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа дукха хан ялале, ши бутт баьлча дала, иштта кӀезиг йолуш йолу хенан чохь вайн элча дӀакхелхина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо и хутба дечу замангахь, и хьаьж дечу хенахь, эццахь цо хьехам бечу хенахь, 100 000 сов сахьаби хилла аьлла ду. Берриге асхьабаш тӀегулбелла хилла цигахь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь вайна битина хила болуш болу хьехамашех цхьа хьехам хӀун бу хьуна аьлча, ша кхечуьнгал кхечул лакхара ца хетар. Шен тайпанций а, шен къомаций а, шен кертаций а, шен цӀийций а кхиниш атта ца хетар, цо билгалдина долуш долу хӀуманашкахь царах цхьаъ и ду хьуна. АллахӀ Делах кхерар а, мелла а, ша дуьнен чохь йоккхуш хила йолуш йолу, кӀеззиг йолуш йолу замангахь АллахӀна хьалха шена дала жоп кечдар а, шена ялсаманин даржашкахь ша схьавалар а, оцунна сутара дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кураллех ларло аьлла цо цигахь. Вовшех тайпанций, къаьмнашций кураллаш ма елаш аьлла цо. «Фа куллукум мин бани Адам», аьлла цо, шу хӀора а Адам тӀаьхьенах ву шуна. «Ва Адам мин тураб», ткъа Адам лаьттах хьакхоьллина ву шуна. «Ва ла фадла ли Ӏарабиййин Ӏала Ӏажамий, ва ла Ӏажамиййин Ӏала Ӏарабиййин илла би такъваллахӀи». Я Ӏаьржа вара хьо аьлла, я кӀай вара хьо аьлла, я хьо Ӏаьрбо вара аьлла, я хьо Ӏаьрбо воцучу кхечу къомах вара аьлла, шуна цхьанне вовшех тӀехула дозалла дац шуна, АллахӀ Делах кхерар тӀехь бен. Делах кхерарехь сов ваьлларг, цуьнан ду шуна дозалла, и цхьа хӀума доцург дисинчуьнгахь шуна вовшех дозаллаш ма делашний, вовшех кураллаш ма елашний аьлла цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь и къамел, элчан къамел, и хьехам тӀечӀагӀбеш боху: «Инна акрамакум Ӏиндаллахи аткъакум». Шена гергахь уггар шуна юккъехь сийлахь верриг, шена тӀех муьтӀахь верриг ву шуна боху. Шена гергахь сийлахь верриг, лераме верриг, шена тӀех муьтӀахь верриг ву шуна боху. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху тӀаккха: «ХӀай нах, — аьлла цо, — инна раббакум вахьид, шу Дела цхьаъ ву шуна. АллахӀ ву шуна шу Дела. Ва инна абакум вахьид, шу да цхьаъ ву шуна. Адам ву шу да. Ала, ладогӀа, само е шен къамеле. Ла фадла ли Ӏарабиййин Ӏала Ӏажамий. Ӏаьрбочун цхьа а дозалла дац шуна Ӏаьрбо воцучух. Ва ла ли Ӏажамиййин Ӏала Ӏарабий. Я арара Ӏаьрбо воцучун дозалла дац шуна Ӏаьрбочун тӀехь. Ва ла ли ахьмара Ӏала асвад, ва ла асвад Ӏала ахьмар. Я Ӏаьржачун кӀайчун тӀехь, я кӀайчун Ӏаьржачун тӀехь цхьа а дозалла дац шуна, илла биттакъва. Делах кхерар тӀехь бен аьлла. Цул тӀаьхьа элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай нах, хӀара дин, АллахӀ Дала шена тӀедиллина хила долуш хӀара ислам ша шуна дӀакхачийний?» аьлла, мохь туьйхира вукхара. «Хьакхачийна ахь тхуна, хӀай Делан элча», элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, тахана вайна тӀаьхь-тӀаьхьа замангахьа вайн нахана юкъахь чӀогӀа къестамаш го. Шайн тайпанаш цӀераш йогӀуша, уьш хьалха детта, ша мила ву вийцале хьалха, хӀун яздинчу тайпанах ву ша, хӀун яздинарг ву ша олу, тӀаккха вукхо шен тайпа дуьйцу, дочо и дуьйцу, хӀокхо цхьаъ шен тайпана цхьа хӀума дӀа а олу, вукхо шен телефон тӀе и туху, важа туху, эцунах хуьлуш тӀаккха цхьана замангахь хӀинца ца хилахь, тӀаьхьа питанаш хир ду цунах. ХӀораммо а шен тайпанций а, шен хьакха, шен гарийций а дозалла дан долийчи, вай Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, низамах дугӀур ду вай. Цундела шен тайпанашций а, шен къаьмнашций а дозалла дан мегар дац, кхиниш атта хетар. Шен къам деза а деза, шен нах беза а беза, церан цӀе ларъян хьажа а веза, церан дика цӀе яккхийта хьажа а веза, амма ша бисинчарел лакхара ву, ша чӀогӀа ву моттар иза гӀалат ду, ай бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эццахь. Иштта вайна юкъахь цхьа нах хуьлу, нохчи, нохчи олий дӀабуьллу, кхин долуш долу къаьмнаш сийсаздо, цара и динерий, цара и ваханерий, и важа кара ваханерий, хӀун яздинарг хиллерий бохуша, иза уьш ша дерриш шен иблис ву, вайга летадойтуш къинош ду уьш. Хьо хиллий цигахь, хьуна гиний иза, хьуна хӀун хаьа, вайна хӀумма а ца хаьа, дуьйцург бен. Эладитанаш доцург цхьа а ма ца хаьа вайн. Я хиъчий а, дӀабахана хилла болуш болу наха деллина гӀалаташ дуьйлийла, я цара хӀуъа дойла и хӀумаш дуьйцуш лела, эцунаха вайн цхьа а маслахьат дац. Цундела, «تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم». АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аллара, дӀабахана и нах, шайн диканаш, шайн вонаш дӀабахана хилла болуш болу нах. Уьш дӀабахана, царна шайн диннарг ду, шуна аша диннарг ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цара динчух вайга жоп доьхур доцуш, вай динчух цаьрга жоп доьхур доцуш. Цундела вай гӀуллакх доцурш кегош, шен къаьмнаш, шен къам айба гӀерташ, кхин долуш долу къаьмнаш сийсаздан гӀерташ лелара, иза а хӀун меттиг элчан къамел юкъа догӀу иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дозаллаш ма делашний, дозалла дан хьакъ долуш верг, дозалла дан бакъо йолуш верг иза АллахӀ Делах кхоьруш верг ву шуна боху. Делах кхерарца цхьа некъ бу-кх хьан дозалла дан йиш йолуш. Бац хьан йолу со Делах кхоьруш ву бохуш, рияъ дарам. Амма хьо Делах кхерарехь сов мел волу, хьо ву-кх веза АллахӀан гергахь, хьо ву-кх сийлахь АллахӀан гергахь, АллахӀна дукха веза-кх хьо. АллахӀ Дала массо а тавфикъ лур ду хьуна, АллахӀ Дала Ӏалаш вийр ву хьо, АллахӀ Дала ийман чохь вахар лур ду хьуна, АллахӀ Дала ийман чохь кхалхар лур ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху: «يا أيها الناس», хӀай нах, хӀай нах, «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى». Стагах, зудчух кхоьллина ша шу. Адам, Хьавах кхоьллина ду ша. Церан тӀаьхье ю шу. «وجعلناكم شعوبا وقبائل», цул тӀаьхьа де би шу. Шу дебар, шу къаьмнаш а, тайпанаш а ди ша. Шун вовшах довза атта хилийта. Шун вовшах довза атта хилийта. Шу къаьмнаш ди ша, тӀаккха шу гаьннаш ди ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма, «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», амма шена гергахь сийлахь верг, цхьа хӀара ду къам дац шуна, хӀара ду аьлла тайпа а дац шуна, хӀара ду аьлла некъ бац шуна, шена гергахь сийлахь верг иза шех тӀех кхоьруш верг ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и АллахӀ Дела шу догӀмашка хьуьжуш вац шуна, шу куьцашка хьуьжуш вац шуна, шу духаршка хьуьжуш вац шуна, шун хьоле, шу бахаме хьуьжуш вац шуна. Делахь и АллахӀ Дела шу дегнаш чу хьуьжуш ву шуна, цул тӀаьхьа аша деш хила долу шу Ӏамал-Ӏибадате хьуьжуш ву шуна. Иза а оцу аятана бух догӀуш, оцу маьӀнана догӀуш ду иза. Абу Зар ал-ГӀифари, цуьнга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла: «انظر», хьажалахь, аьлла, «فإنك لست بخير من أحمر ولا أسود إلا أن تفضله بالتقوى». Делах кхерар цхьа некъ боцург, Делах кхерарца хьо са ца валахь, бисинчарах Ӏаьржачун тӀехь я кхечу къомах волуш волчун цхьаннен тӀехь хьан дозалла дац хьуна, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ял ялар хьуна, хьо ялсаманенгахь, даржанашкахь айбар стенна тӀедоьгӀна ду хьуна аьлчи, оцу АллахӀна хьан муьтӀахь хиларна тӀедоьгӀна ду-кх. Кхин цхьана а хӀуманна тӀедоьгӀна дац, кхин цхьана а хӀуманца АллахӀ Дала хьуна ялсамане лур яц, кхин долуш долу белхаш. Кхин долуш долу белхаш АллахӀ Дала хьо даржехь айбур вац, я хьуна гечдийр дац. Хьуна гечдина дерг а, хьуна ялсаманенгахь хьо даржехь са воккхур верг, иза ша дерриге а хьан АллахӀана муьтӀахь хилар ду-кх. «فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون». فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: кхана догӀучу къематденахь, оцу Исрафил-малико хӀуф баьлла, и къематде дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, дуьнен чохь мел чӀогӀа тхо цхьаъ дара бохуш лелла хила болуш болу нах, царна юкъахь цхьа а тайпа а, цхьа а къаьмнаш хьехош стаг хир вац хьуна. Ша верриге вагийна хир ву хьуна. Ша верриге шен дегӀ жоьжахатин кӀелхьардаккхарчу кхеравелла хир ву хьуна. Оцу денахь АллахӀ Дала Ша терза хӀоттор ду хьуна, и терза диканца са а даьлларг уьш декъала хила бу хьуна, къиношца шен тержна сов даьлларг иза уьш дакъазабевллаш бу, уьш жоьжахатин чохь хир бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайна хӀун билгалдолу аьлча, дуьнен чохь ахь и хьехадахь а и хӀумаш, кхана догӀучу къематденахь цунах цхьа а пайда хир болуш бац хьуна. Кхана догӀучу къематден халонаш хьо кӀелхьарваккхун дерриг тахана ахь деш хила долуш долу Ӏибадаташ бен дац хьуна. ولكل درجات مما عملوا, кхана догӀучу къематденахь сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, хӀоранне а ша дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадатан хьаьжна, хӀоранне даржанаш хир ду-кх вайна, бусалба вежарий. Цундела вай сутара хила деза, бусалба вежарий, вай цхьа вайна юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдар тӀехь. «إنما المؤمنون إخوة», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша цхьаъ вина хила болуш болу уьш вежарий бу боху. Цундела и ду хьалха даккха дезаш дерриг и ду. Бусалба ваша вуй хьо, и ву-кх хьан гергара стаг. АллахӀ Далла муьтӀахь вуй иза, и ву-кх хьан гергара стаг. Элчан суннатехь дӀаваха гӀерташ вуй иза, и ву-кх хьан гергара стаг. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, шен гергара некъехь, шен гергара болуш болу нах, церан цӀераш яккха, уьш шен гергара бу аьлла, шен гергара бац шуна уьш аьлла-кх цо. Шен уллера бу аьлла, шен цӀийца уьш бу аьлла, оцуьнца шен гергара бац шуна уьш, баккъала шен гергарниг мила ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза уьш баккъала дика Ӏибадат деш хила болуш болу, цӀена ийман дина хила болуш болу муъминунаш бу шен гергарнаш аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематденахь оцу Элчан улле гулдойла, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀун боху? Вайга стенга сутара дан АллахӀ Дала? Вайга стенга сихо е боху вайга АллахӀ Дала? Ӏамал, Ӏибадат даре сихо е боху. Оцуьнца вай кӀелхьардевр долуш ду. Ӏамал, Ӏибадато бен вай кӀелхьардогӀур долуш дац. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аша сихо елаш де. Вайга боху иза АллахӀ Дала. Аша сихо елаш де. Тахана санна ма Ӏелаш де вай. Тахана малделла вай, гӀелделла вай. Сихо е боху вайга вай кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Дала, Ша гечдина долуш долу Ӏибадаташка сихо е, ялсаманенга сихо е, ялсамане яккхарехь сутара хила, цу тӀехь къахьега. Мала мало, гӀел мало, иштта ялсамане ю иза. Шен шоралла стигланаш, лаьтта а хила йолуш, оццул йоккха ялсамане ю иза. «أعدت للمتقين», и ялсамане Шех кхоьруш болчарна кхоьллина ю Ша иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «أعدت للمتقين» аларций, боккха чулацам бу цуьнан, бусалба вежарий, ялсамане эцалур йолуш яц, озабезамашца яккхалур йолуш яц. Цхьана а хӀуманца яккхалур йолуш яц иза, дуьнен чу хьо Делах кхоьруш хиллачул тӀаьхьа бен. Делах кхоьруш, Делан дозанаш хьо лардеш вуй, АллахӀ Дала ялсамани хьуна кхоьллина ю хьуна, нагахь санна Делан дозанаш хьо хеда а деш, шариӀат Ӏадда а дитина, хьайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а ваьсса хьо дӀалелаш вуй, и ялсамани хьан яц хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна ялсамане боьду хила болуш болу некъан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала сихо йинчарах дойла вай. Цу тӀехь боху АллахӀ Дала, и ялсамане Делах кхоьруш хила болчарна, Шех кхоьруш хила болчарна кхоьллина ю Ша аьлча, муьлш бу уьш? ХӀун динарш бу уьш? «الذين ينفقون في السراء والضراء», уьш бу хьуна гуччохь сагӀанаш луш берш бу хьуна уьш, къайлаха сагӀанаш луш берш бу хьуна уьш, закаташ дӀалуш берш бу хьуна уьш, мискачу нахана гӀо деш берш бу хьуна уьш. БӀаьрзбелла хила болуш болчарна гӀо деш берш бу хьуна уьш шайн бахамца, шайгахь и балахь. «والكاظمين الغيظ», нахана оьгӀазбахар доцуш, нахана къинтӀера бовлуш болуш, нахана гечдеш болуш, кӀеда-мерза болуш берш бу хьуна уьш, «والعافين عن الناس», нахана гечдеш берш бу хьуна уьш, «والله يحب المحسنين», и белхаш бераш. Иштта дика белхаш бераш дукха безаш ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша. Цундела, бусалба вежарий, вай нагахь санна сийлалла а, дозалла а лехахь, оцуьнан цхьа некъ бен боций вайн билгалдели, иза хӀун некъ бу хьуна аьлча, АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь, АллахӀ Делан дозанаш лардарехь, хьан сий ду хьан, АллахӀан гергахь везий ву хьо, сийлахь ву хьо. Амма дисина долуш долчу хӀуманашкахь сийлалла, дозалла Далла гергахь хир долуш дац вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала баккъала Шен цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шеца декъашхо варх, ширк дарх Ӏалашдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу элчан ларах дӀадаха тавфикъ лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ийман чекхдолуш кхалхар лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь Шен элчан гунахьа дӀагулдойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала элча хьалха а волуш, цуьнан уллехь а долуш, оцу ялсамани чу даха пурба лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вай деллачул тӀаьхьа хиндолуш долу фитнан кошан Ӏазабах лардойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь йолу оцу жоьжахатенах лардойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша къинхетам бина, юха а тӀаккха оцу Фирдавс ялсамани охьадойла вай, бусалба вежарий. И ялсамани маца яккха еза аьлча, и ялсамани тахана яккха еза хьуна. АллахӀ Дала хӀоранна тавфикъ лойла вайна оцу тӀехь. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.